Hello everyone. Have you ever stepped out of the shower, grabbed your towel and noticed those mysterious stripes या हिंदी में जिनको हम धारियां बोलते हैं, running across it, मोटी धारियां, पतली धारियां, घुमाव धारियां, सीधी धारियां, ये आखिर क्यों होती हैं? Sometimes even in fancy hotel towels, they are just there staring back at us. But why? क्या वो सिर्फ एक डिजाइन है और are those stripes hiding some serious towel science? Today we are diving or should I say drying into it और trust me इसके बाद आप अपने टॉवल को पहले जैसा नहीं देख पाएंगे. Before we begin, here is a quick towel trivia. An average person uses a towel over 14,000 times in their lifetime. That's a lot of fabric witnesses to our morning chaos. So alright, let's unlock this fluffy mystery, a story that's less about drying and more about fascinating design. अगर आप सोचते हैं कि धारियां सिर्फ देखने में सुंदर लगती हैं, then you are only half right. The real reason is pure textile technology. The soft surface loops on a towel are called terry loops. टॉवल यानी टॉवल की सतह पर बने छोटे छोटे धागों को टेरी लूप कहा जाता है. जब ये लूप एक समान नहीं रखे जाते, यानी कहीं ज्यादा कहीं कम, तब वही असमान मतलब अनइवन पैटर्न फॉर्म्स विजिबल स्ट्राइप्स यानी धारीदार डिजाइन बना देती हैं. Those stripes aren't just there to look hotel chic. They are part of towel engineering. Cotton loops called or terry loops are woven in patterns. The flat stripes are actually sections where the loops are reduced or absent, making them slightly smoother. These flat stripes टाल को जल्दी सूखने में मदद करते हैं and also make folding easier by acting as soft hinges. The flat weave areas trap less moisture and allow air to circulate more freely, speeding up evaporation. लूप वाले हिस्से पानी को जल्दी सोखते हैं, जबकि कम डेंसिटी वाले हिस्से नमी को बाहर निकालने में हेल्प करते हैं. यानी दैट इज द लूप्ड सेक्शंस अब्सॉर्ब वाटर क्विकली while the flatter or less dense areas help wick moisture away and release it into the air. So those stripes are not random style, they are engineered patterns that mix function with form. Striped patterns can create micro channels that improve airflow through the towel, enhancing drying efficiency. That is, धारीदार तौलिए आमतौर पर थोड़ा ढीले बनावट वाले होते हैं, जिससे पानी कम रुकता है और उनकी सूखने की स्पीड बेहतर होती है. जबकि plain towels typically have a consistent dense looped surface that traps water deep within the fibers. So without variation in texture, moisture stays locked in longer, slowing down evaporation, जिससे तौलिए जल्दी नहीं सूख पाते. So let's go back in time to 17th century Turkey. People there used thin striped clothes called pestemel in public bathhouses or hammams. They were lightweight and dried quickly. The stripes served practical purposes. They strengthened the fabric. Users को उनके टॉवल को पहचानने में मदद करते थे and added visual rhythm to the weave. So in short, towel stripes are a century-old tradition, not just a modern design. Isn't it interesting? आज की आधुनिक फैक्ट्रियां भी इन्हीं कारणों से स्ट्राइप्स वीव करती हैं. स्ट्राइप्स सिंप्लीफाई वीविंग, सेव थ्रेड एंड मेंटेन इवन वीविंग रिदम. एंड अब एक फन ट्विस्ट. ब्रांड्स डिस्कवर्ड दैट पीपल एसोसिएट सब्टल स्ट्रिप्स विद होटल लग्जरी. सो व्हाट स्टार्टेड एज एफिशिएंसी टर्न्ड इनटू अ मार्केटिंग ट्रिक. थिंक अबाउट इट. Every time you use a towel, it's more than just a fabric.
ये एक छोटी कहानी है ऑफ ट्रेडिशन, साइंस एंड क्रिएटिविटी. So now you know, those stripes are not random. They are what makes your towel breathe, absorb and last. So guys, next time you wrap that towel around yourself, remember, centuries of fabric genius went into making that humble household hero. And just like a towel soaks up water, let's learn to soak up life's little dramas with a smile too. And if you enjoyed this fluffy journey, like the video, share it and subscribe it for more everyday mysteries. Until then, stay curious, stay dry and keep smiling. Thank you guys. Thank you.